Ladak Hanthor pathu aklam along News Live atum mate news headline 24/7 a reporter atum kevang alanglitum aphan sitame ning aklong pen suri suri akardom pajirsi alanglitum aphan chorolo. Lasi pi apotsi pini ladak Habepi Chongkhili arat ongdung pen kachetong nangkok ma, lake chu kedamtang tarik 5 Karbi Anglong News First along Karbi Recho ladak Hanthor apam ke pini pen ke Umha lo pu, Umha longri si dodun nangpo pu labangso alam kapaklang ajoine nelitum ke ningduklo. Athema pupu alongri ahabe atum chingvai chingsailo, hadak kachekroi angthek avepin pen bururu saisai ahut alangli ke thurphutsi ajambrong chepon chevekpon loksi alangli abangke thurphutsi damjui. Sitame hala News First along kapaklangthu abangke lapupu alongri habe atum chekroi angthek avepin pensi hala News First adap abirta along abangke paklangthu ham. Lasi labangso kepaklang ham aputhak abangke nelitum ningduklo, ning oilo. Lasi alangli puthot Karbi Recho Longsing Ronghang alangli puthot lamklar chepithu nangji. Lamklar kachepi nangji alamthe ke lapu henlo je Hanthor apam ke pini penap pen kedo kethak alongri arat kali, hako pen ta kedo Habepi Chongkhili alongri si kedo apot puthot alanglitum sitame mephun me-et pen chedothu nangpo, kai ateng kai amang pu lamklar chepi pete ke nelitum Habepi Chongkhili arat, habe kedo-an, rong asar kedo-an, mutiar basapo rat det kedo-an ke alangli lamklar chepi pete ke nelitum ke alangliphan ke Karbi Recho pu hok helo. Lapen man ta putelo, lapen alangliphan ke nelitum boycott. Labangso alamklar chepi pete ke nelitum ke Habepi Chongkhili arat pen ke man pipe, man ta pipelo, Recho ta hok helo, lapen alangliphan ke boycott. Lasi kopi apotsi nelitum ke boycott nangkok ma, lake dak Habepi Chongkhili alongri theklor. Theklor apotsi Harsing Lindok ahut, Recho ahut, dak Habepi Chongkhili alongri theklorsi alangli Harsing Teron aphan habe aman nangbatlo ke. Halaso ahut pinpo, halabangso ahut Recho lapen Senot Miji Pator Dili Recho Pumar arnam pharo atumsi vangsi alangliphan habe nangbatlo ke. Lapen ke aphi thu ke Ramsing Ronghang sita, Ramsing Ronghang adin ahut sitame dak Habepi Chongkhili alongri theklor pensi volo keter ta vang alo ke. Ante halahai Senot Miji Pator atum Recho Pumar arnam pharo kalima, halatum arnam pharo kalima, Harsing Lindok ahut arnam pharo kalima, Ramsing Lindok ahut Recho kalima, Harsing Lindok ahut Recho kalima. Lapuson alangli non ningkan isi ta plengplelang, alangli Recho nangkechodun. Lasi longri kapacharvo. Lasi alangli ke longri kapacharvo abang a-Recho pusi nelitum hokponlo. Lasi non kevangji, non kevangji, Habepi punon Habepi Chongkhili Umha Rapati punon, pupu alongri sitame, arloso ahin punon, pinso ahin punon, don rap do, jirpo jirpi do, don rap, jirpo jirpi, chedam chevang, mephun me-et pen, pupu alongri sitame, van phan chepi nangpo pu lamklar, vai dak vai sapen ningje dak haihetik, lamklar pidet haihetik ke nelitum ke labangso Longsing Recho, Longsing Ronghang Recho aphan ke nelitum Recho hok helo. Recho hok helo lapen man ta pipelo, lapen alangliphan ke penap pen masi nelitum ke la Habepi Chongkhili arat, habe kedo-an, lapen burtimen, rong asar, rup asar, man peng kedo kethe keding atum an ke nelitum alangliphan ke boycott lo. Boycott lo. Alangli lamklar chepi petik chiklo jon angbong. Lamklar chepi petik ke nelitum volo kethap ta damdetlo. Volo kethap ta damdetlo. Ulo keter ta vang longlelo. La birta kelang arat atum. Lasi nelitum pini la Hanthor apam kacharli ahong klam along Habepi Chongkhili, Thoi Inglong, Chingrumpet pen nelitum kedamtang tarik 5 arni nelitum News Fast, Karbi Anglong News Fast along keklangpon, Karbi Recho ahin pen kapeklangpon bangso alamthe aphuthak kachingvai kachingsai Ronghang Rongbong along pijut pameme alamthe aphuthak si pini nelitum chingvaipon. Lasi laso alamthe aphuthak abangke ahoklo, neli pudamji abangke kedamtang ove ko-an pen lone recho kecho bonsita longri longpat adui ahoi apharman aphan ke chingvai chingsai pensi pajutpon. Lasi nelitum Habepi Chongkhili arat do-an, habe do-an, Burutemen, Basapo, Mutiar, Hemai do-an atum sitame kadokave laso apharman kelanglong apot nelitum kadokave ta labangke kechokche angthek pusi nelitum pulo. Si alangli lason alam kangsai undet alam alangli ingsaisedet lapen ningje haihedet pen alangli kopi apotsi longri hini aphanta alangli hadak biri arnam along horbong arnam kapipudet ma, laso abangke ilitum Karbi Anglong along kedo akhei atum an ke kamatha anuttin ta mathadetlo. Kopi apotlo lapu-an set alangli inut recho inut ingsai un ajakong do abang le pini biri arnam along horbong arnam pachipuset puke anuttin ta pulo lapen Ronghang Rongbong along kedo asarpimar atum ningkan thomkep phlikep kedodun tanglo pu atum netum ke lason biri arnam along Karbi Recho atum amatsi hukum pen horbong arnam pachipuset puke netum thekdunde pinlang pusi alanglitum anta ningje. Lasi laso alamthe aphuthak si nelitum pini dak Habepi Chongkhili arat Thoi Inglong Chingrum pen nelitum pini kachingvai chingsaipon pedopon. Lasi neli ahin pen ke lapu-an si kethan pachini. Karbi Recho si kangsai nangji pirthe kesung alam, keduk alam, keboi alam, lapen kacharvo ching pene chobhong, hori bohong, longri longpat, kadokave alam ke recho helo. Lasi recho aphansi Hanthor arong pen Umha pusi aphrang ke mention, Hanthor arong pulote komat alongri si kedo ma, labang ave. Seta Umha asor abangke kali kalang ta la Hanthor arong aphansi mang-e apotsi abatai batai, ove ove ta Hanthor, Karbi Recho along chingsai damlo. Chingsai damlo recho ta ove isivet arecho kalilo, pini arni Longsing Ronghang Karbi Recho ladet kalilo, laso aphrang Ramsing Ronghang, Ramsing Ronghang pen Longsing Ronghang, laso aphrang ta chingvai damlo, laso ari pu chikosor damsi. Lasi pupu Habepi, Habe kethe, lapen lapu Umha Habe atum an aphan ta hangsi hadak chingvai damdamlo. Seta laso alamthe ke kunu din ta parai un-e lapen hala haihui a Karbi Recho atum ke Ramsing, Harsing Ronghang punon, Ramsing Ronghang Lendok punon, halatum abang ta nangtum chora penon, dora penon, pupu ta van phun chipinon pusi bang putangka. Seta la Longsing Ronghang abangke alangli nanghanglo, nanghanglo amat pupu lata chekroikre alamlo, chekroikre pulote kopu alang. Alang seta alang ningje un nangji. Hala Ramsing Ronghang le J.I. Kathar pen hala Rupsing Teron MLA aphan bang thekthedet arecho seta bang nana ta homan surlo pu bang aning pangsamthe. Nana ta homan surlo pulote lake neutral lo nana ta. Latum abangke bang aning chingsamdetlo. Charvo rinot pu alamlo mati. Nangtum nana ta homan surlo pulote charvo rinot pu alamlo mati. Bang puthi bang amat bang charvo bidetlo nonke. Alam ta melomso beji mati. Melomso ke hedi. Charvo bisai bisuri pon ning choi pota nini thom phi abangke bang kai tengji mati di. Thik lason thakthaksi alangli Karbi Recho lo non kesuli bom a Karbi Recho Longsing Ronghang abangke. Lapu ke chokchedetpo. Arnam aphan, nephan nangkroikredetlo, seta Arnam aphan, horbong Arnam ke puset abangke nelitum ta hedi, neli ahin beta ning oidetlo. Neli ke pudun lang aso ke, ai pan ke chokche pu Karbi Recho ho pu ta chokpudun lang. Lapen neli ke hala, neli methang amatsi, neli methang si ardom dam ta pangchenglo. Vang ho ne paphrang pu. Kaphere ke, kaphere abangke lake phere duk, seta jokje. Arnam si bang iphuthak dokok apot ne pangchengpo pura la netum habe an aphan ke ne sehang pon toilo. Lapen hala Horbong Arnam kipu amat ta ne methang si japonlo. Lapen hala Horbong Arnam pudet pen nangsun pen ke chirulo ne. Nening dukpiklo labang ke. Lason abang ke kadokave recho an an alam apun alam kedo anta hedi. La kadokave ta hedi. Recho atum ta bang Horbong Arnam nangsetse la. Lasi laso aron abang ke chokche. Thik ase. A period ahut di, tarik 3 January, tarik 3 pen February tarik 3. Laso adak ta komat alongri si ghotona motona kedo aphrang ma. Lata Umha alongri si ghotona kedo aphrang. Komat Terangpi pen lone, komat neli mention selo, hala bang Terang pulo ne, lata halatum alongri si kedo aphrang. Seta ne pulo, halaso arni, ne ketheng un-e mati aphrang phrang dolo pu bang ne chini. Alangtum ke lake lam aphrang lo lake, ani ajir ding alam lo pu. Ante kangsai dam ke alangtum ke laso period ahut lo. La tarik 3 pen, kachechak atarik pen, tarik 4, tarik 5 along lam si alangtum ke dam. Laso pine hedi, senem menai pine jo basa ke kam, kecham nam tangho ja tangho, alam kapaju dam hedi, lason ayo. Amatsi ako la anta kalilang, laso period ahut ako kechechak do, na laso period maintain bom ahut. No, na laso alamthe jutje tik, kechechak alam arni atarik jutje tik ke nat ta hormai horthai manpeng chipi nangji pu. Seta halatum abang ke muhet ta chethan bomlo, manpeng pipe. Longni achun along ke habe pichongkli aso aphan ke man pipedetlo. Seravan robavan pipedetlo. Lata alangtum si kechokchelo. Anpar ke aphi aphi abang ke ha nane chongkan chongkan along ta pine dolo he. Lapen pu itum nathu ta pine ke keso dokok, un-e dokok pen amatsi lam lun dokok lo he lake itum ta choklim pu kalideji mane he. Seta neli labang pudamde seta alangli kangsai un capacity dolo, alangli recho lo. Apot lagile homan sur lo nangtum pu pudetlo. Kai ateng kai amang avan phun chipinon, lapulote itum hanti avedetji ma itum. Itum hanti vekji mati lake di, peaceful vekji lake. Lasi lason hedi kangsai ke-un-e ajakong ave recho atum abang ke non abang ke nangnelo. Lasi thekmuchot pusi nelitum ta ning mathasi alangliphan ning arong dun pikhayanglo. Aphrang ke memuchotji non phong. Alangli Longsing Ronghang ta porhi ta do ja ta do. Non ke kailin dokpo ason kalilo pusi neli ning thepiklo. Seta aphi abang ke hala kedamtang ahikha kave atum lin dokpo atum pen aparata alangli si bhul dothu koko. Laso apotsi ning duklo, lasi lam klarang pipe tik ke nelitum ke ulo ta thonthe lapen van phun ta chipipelo. La Umha pen la habe pichongkli ke lason le. Lasi neli kadokave aphan ta la News Live kelang rat atum aphan ta kachiningrilo, nangtum ta kolobang si ahok ma, kangsai ahok ma, ahok he ma, la nanglitum ta arnivang ta news pene news langbom, apot laso matha pen nanglitum ta rat atum aphan ta nangkangsai dunji aphan chiningrilo, lapen mo non phit lason abang ke peklem long nangne. Lapen ilitum mathadamnon, emethang abang ke longle kachithi. Ha, van phun kachipipe, longri kachipet, longpat kachipet. Seta hala Bongali Bihari atum, non pudam nang Kheroni along je VGR alongle, lahai ta itum ke chuthi dun thekthe. Ha bang Nepali atum, ha kaprek kaprek Bihari, ha Lingding along Bihari atum ta bang edet si nangchiraidetlo, elongle si nangchiraidetlo. Halatum aphan ke toi da thekthe, man ta hangam thekthe, seta ilitum abang ke la man chipipe pen ajoksi alongri kachithi, alongpat kachithi, lason pulote itum Karbi aron ke koson lo ke. Neli ke kroikre, lasi neli ke, neli peace chuna, neli aphrang phrang manda pulo. Thanthor arong ke kalanglo, habe pichongkli alongri monit amekar atum lo, aso atum lo. Seta non ke kopu alang ma, nangtum Umha atum si hupthiplo, Umha angbong si dokoklo. Seta halaso Hanthor arong amekar atum, arong asor atum jongsi habe pi, habe atum aphansi aning nangchedokbomlang, nangchehangbomlang pote, puta pichonang pulo neli abang ke. Lapu puta chipu nangnelo. Lason nangtha ke non ta nelitum habe pichongkli alongri, hala Satgang along he ho. Buru Borong, Cheng Buru Borong pu dong di. Ladak ta hala la Umha nangchijok chok he yo. Hapu Umha arong nathu ta Borthaiso ta rong thepik he yo. Ta netum ke thrungphle ke yo. Churap penang, durap penang pulo ke. Karbi amonit pinang mati ho, donrap pinang mati ho di. Chepho chero amonit saisi mati ho di. Korte muti angse ke di. Latum aphan jongsi kephlungji pulo ke kopi alam lo itum. Nane ha longri ke, apu ke Umha arong longri, pu ke Umha longri, pu chipu nangnelo, kopu la, alongri abang ke kalanglo mane, seta cho ke chorap penang mati. Alongri pu ma che pocket chethap-oi pu ke kalilo mati. Halatum ke, itum longri ingdodetpo, itum cho arong ledetpo puta. Itum ke kopulo ke jorpipo ho. Laso apotsi neli hadi, ning dukpik lahai, la havar kachithi, adui kachipet, lason hadi, kachithi abang ke ning dokdepinlo lasi. Kadokave ta Karbi hijan angbong ke chorapet, dorapet nangpo. Laso abangsi ning matha, lasi kadokave aphan ta. Ilitum ke hadi, laso abang maintain nang, lapen kadokave atum ta, mo non aphi ta adui ahoi chithi nangnelo. Personal pene, mane pa, lason nangpakengpet hala abang belek alam lo ta la. Longri abang ke aphrang ateng, pu abang ke un-elo non ke. Aphrang ateng pu ke pubom non, pu abang ke chichobom, choklembom nang, chobom nang, lapen van phun chipi nang, lahelo mati ne. Neli lasi, lahai kadokave alam mathasi ka. News Live kadokave baturi kelang arat atum aphan ta neli choningrisi, lahai alam pajolo, kardom. Ithi thini alam kejaidunthu aphan neli media atum angno thandunpo. Kedamtang Arkoi chiklo tarik 3 aphrang alanglitum Hamren along Jenghi ahemsi alangtum Umha Longri Committee meeting dolo. Halaso meeting kedo along alangliphan Longsing Ronghang Karbi Recho pen Rupsing Kathar, Kathar Sarpo aphan Longri Committee atumsi hangdet. Laso abirta neli longdun pame. Lasi Longri Committee atumsi alanglitum aphan kethan kapere lapen ketok kelangpon. Harsing Teron Longri Habe ke pini pen ke longri 12 along seta habe pu ahok longlelo pu laso kedo kelo aputhak abang neli amat ta chochinine. Lasi alanglitum kopi alamthe pen, kopi kechokche, kopi kelelelo, kachonghu ma, kachonghi ma, mek langno ma, no langno ma, bang apiso endet, bang aso endet ma, lahai kechokche aphansi monit ke kechokche pu puram nangji. Seta neliphan lahai kechokche madutang theklongle, si alanglitum Longri Committee kachingvai ahut laso alamthe kiri pon pen along tin alangtum kedo kapele. Laso abang ke neli ahin penta ningduklo, lapen neli ta non media atum angno ningjelo, lasi labang ke chokche, pen ephrang abang ya por an ke Longri 12 Habe aphan sitame padamji pulo tangte alanglitum a-circular paklang thek nangji, lapen aron paklang thek nangji. So paklang thekthe pulote alangtum ke chokchelo. Lasi pini bangso amei along pen neli ahin penta laso alamthe paklang ke pansing toni pulo, kardom.